Tur kambio ku bo ke mira den bo mes, ora bo kuminsá kambia bo tin di kòrda ku tur kos ta bai ta kambia. Sí? Mañana mainta ta e momento ofisial ku lo pasa deseá bosnan un bon aña, pero awe mainta nos ta un momento speshal. Nos kuminsá aña ku un proyekto speshal. Nos ta trata tur momento di mehorá nos servisio pa nos klientenan. Nos a bin ta konstatá ku tin un nesesidat serka nos penshonadonan ku ta yega hopi bia serka nos pa pa dos dokumento hopi importante ku pa nan ta importante, ta e jaarafgave pa yena e papelnan di belasting i tambe e inkomensverklaring ku tin mester pa un òf otro un òf otro instansia ku tin mester dje. E kantidat di penshonado a bira asina grandi, nos ta ariba 22.000 den totalidat i kasi 20.000 na Aruba, ku si nos bai habri nos ofisinanan, nos no ta bai tin sufisiente trahadó pa atendé. Pues nos tin ku buska manera di usa teknologia nobo pa e wak tòg ku nos ta keda kumpli ku e nesesidat di nos klientenan na e servisio ku nos ta ofresé nan. Pandemia a break nos un rato, nos a start bek binti 23, binti 24 i awe nos por a anunsia na komunidat ku nos ta bai ta inaugurando nos kiosk pa e penshonadonan, un kiosk kaminda ku nan por presentá awor aki nan na Vondelland i nan ta ha nan ku nan number di penshun ku nan tin di SVB i nan fecha di nasemento, nan por a print e dokumento ei di e jaarafgave ku ta bai ocho aña atras i tambe nan inkomensverklaring. Próksimamente ta riba schedule tambe lo bai tin un kiosk asina kinan na San Nicolas, asina nos tambe sirbi nos penshonadonan na San Nicolas. Esei ta e E momento importante nos tin a awe mainta nos ta bay ta inaugura esaki oficialmente. Pa cu esaki nos a invita un pensionado di nos, señora Margolina Marlin Krozendijk Peña pa ta e prome pensionado cu a haci uzo di e machine. Kier invita Margolina pa nos pasa un rato pa pafo asina e bay haci uzo di e machine antes di asina inaugura esaki pa e pensionadonan di SBB mi ta invita boso tambe pa compañere akinan tin caminda pa drenta ora ora ta asina nos ta mira den e kiosk akinan bo bo por scoge bo ta scoge bo idioma cu bo ta desea di haci den djele bo por scoge papiamento hulandes ingles of spaño kies bo idioma papiamento bo number di di SBB. Den kaso ku bo presentá serka nos akinan i den kaso bo presentá serka nos akinan i bo no ta disponé bo bo fecha di nasementu, dia, luna i aña. Bo tin ku dal e sero, sero ne? Sí, ta dos sifra. Den kaso ku bo presentá na SVB i bo no ta disponé di bo number di di SVB, tambe tin kontrolá ku bo informashon, si tur kos ta bon, bo ta dal un sí i asina e ta bai ta lote i despues bo ta bo ta bo ta skohe ki dokumento bo ta deseá, deklarashon anual òf deklarashon di entrada. Mi lo konsehá pa bo kuminsá ku tur dos. E deklarashon di entrada? Di entrada, esei ta sí, esei ta pa. Deklarashon. I lamen lo bisa esun ku su 25 ainda no ta. Sí, print. Print. Oh. Ahí pasa kinan, si entrega. Marlene, aki bo ta risibí bo dos dokumentonan ku bo a pidi ku ta nesesario pa bo por hasi bo rekisitonan. Masha masha danki pa bo koperashon. Mi ta entrega ofisialmente bo dos dokumentonan. Na orde. I aí nos ta bisa si pa kaba di print e siguiente kliente por atendé. Hopi fásil, no? E skol akinan tambe nos a inaugurá e kiosk di AOV. I di awe tambe pa nos pensionadonan akinan na Vondelland i e proximamente e lo bai ta disponibel tambe na nos sucursal na SUB na San Nicolas. Masha danki. Marlene, kon bo ta haña e servisio nobo di SB awe? I awe ta dia di Tres Reyes, ta e kimen tur regalo tambe pa e pensionadonan. Si, hopi bon mes. Nos ta spera ku tur penshonado por sigui hasi uso di dje. Si, esei ta sigur ku si. Nos por mustra e ora i entrada na unda na e kiosk ta situá tambe, direktor? Sigur, sigur. E ofisina di penshon, bo ta yega, bo ta haña e porta prinsipal, bo no ta drenta e porta prinsipal, bo ta bai na bo man rèks i bo ta sigui kana den stret, bo ta yega na e porta ku ta bisa Nos na rato ku nos mustr'el e porta aki ta bisa Werknemersverzekering, SVB Sociale Verzekeringsbank. Bo ta habri esaki, bo ta drenta i bo ta haya e kiosk einan. Tambe tin e security ku ta duna bo un begeleiding tambe si tin mester. Den kaso ku bo presentá akinan i bo no tin bo number di di AOV òf di AWB, via e e WhatsApp group ku tin, nos tin un wifi kinan gratis, men bo ta konektá na bo wifi, bo ta manda bo bo ta manda bo ID, bo ta manda un potrèt di bo ID na departamento di penshun, nan ta manda bo bo number di AOV, bo ta hinka aki den, bo ta.